wngkha Saddam Debbarma. Ang ani para wngkha Nobochandra Thakur para. Tini gotona wngkha tamo? Tini gotona wngkha ani mwnai agi je ani mwnai masa bwrwi tongo. Bo chwla da bwrwi? Bwrwi. Bo kaisa agi volleyball thwngmani. O jagao bo Dharmanagaro kaisa o thangwi ma thwngwi kha. Aphuru police team ni hinwi football thwngnani thang masa Joy Gobini bwrwi. Hwnkhe bo bai malaiwi Dharma bai khalaikha. Dharma bai khalama pore onek din cholikha. Bwswk bosor wngkha na? Prai 9-8 bosor wngkha. 8 bosor wngma pore ani mwnaino tam khaisikha borok, ani mwnaino muani khaiwi wngkha khainai ses khaisikha. Mane tabuk khe hamjakma upore thang na, Dharma upore thang? Tabuk khe hamjakma upore thangwi tongkha, borok agreement khaijak. Bwrwi bwrwi no? Bwrwi bwrwi. Hamjaklaiwi borok agreement khaisilaikha. O thani o ani ama baba song ekdom tongmani khaisinai, ani ama baba song ekdom hamya khlai tongma hai wng thangkha. Bini bagwi hamjakma chwla bo phunukha, bo chajakha, aro bo thangkha. Oro thangna pore bo horni bisingo a chwlano bupre supre khaikha. Thanai khe bwrwi mung tamo? Thanai ani mwnaini bumung khe Sahina Debbarma. Hwnkhe thangmani yagulo tamo wngkha? Ha? Thangmani yagulo tamo wngkha hwno? Thangmani yagulo pore bo horni bisingo no ano tuni rwi de, drop gate o. Nini mwnai? Ani mwnai. Drop gate o tuni rwi de, hinwi sao. Oboni pore hwnkhe bo phunglaiya chwla tuni rwi phaikha. Tuni rwi phaima pore chwng bo sai maya. Chwng thangkha, drop gate o thangwi nai borok nogo kwrwi kharwi tongwio. Biyang habwi tongkha sai maya. Rita Debbarma je bono hui tonikha. O Rita khe tamo khlai emne? Bo police ni nayok po, habildar po, football thwngo. Bini para wngkha Joy Gobino. Emne kubui police khainai la? Police khaio. Gan mwnaino kobor khaisikha, rang puisa phunuksikha. Jaga rok paikha bo bini bumung twi, amtwi rok hinwi sakha ta. Sakha ta bo. Hwnkhe aboni yagulo bo ano phai sawi tabuk thana o, Lephunga thana o, PS o tabuk. Bo tabuk tamoni sa ani mwnai bole hamya, sori hamya rok hinwi nai fajil kok sai tongo. Hwnkhe taise bo ujani oro thangwi nai ani mwnaino bo muani khaio, rang rwui nai muani khaisikha. Sana khe Rita sao? Sana khe Rita sao. Hwnkhe muani khaima pore ani mwnai kobor hai wng tongkha. Buma buphano, buma bupha bini baisongno kisa phano naisigwi maya. Sal bwswk wngkha kobor bai? Bo prai wngkha tariko thangmani, phainai mas ni, March ni 4 tarik thangmani. Hwnkhe nogo tongkha 10-12 din, om pore chwlani nogo thangkha. Laitasora o, Laitasora thangwi phaimani pore, o chwla tonima rwphaikha horni bisingo, bono oro tongkha 2 din. Emne tabuk thana khe tamo sa Lephunga PS khe? Tabuk Lephungani PS hwnkhe jekhe tabuk sama hwnkhe moto oroni case ya, Pochim thanani case hinwi sao. Hwnkhe? Borok Pochim thana o case khaikha phu. Hwnkhe borok je tini je ano chwngno rihinkha. Ani mwnai je tini ani thwi. Rinai khe sabo ring thana da ring na da twi phai bono. Thana ringwi chwng ma phaikha. Thana ringwi chwng phai, borok phaina sa. Thana o Pochim thana ko Rita Debbarma visit khai rohoro. Ko o Lephunga thana o. Ko Nobochandra thakai naikhe de masa mohila bujak tongkha hinwi sao. Bujak tongkha so? Ani kuya ba ani ama thapara phungsa rwkha. Bole bohogo twi banai bo walaio kisa hwnkhe thapara phungsa rwi rwma se abo. Kunu joliwi rwmaya amano se bo buisikha. Hwnkhe emne ani ama oro phai bo pesa kwlaikha. Tamno khe tabuk tam nai ba khoroknwi no? Chwng tabuk ang tabuk naio. Swkang na tamo khaina? Bo muani se rwjak hwnkhe to bo ta aini bitore to abo kwrwi. Muani jemon swkal jemon obo to aini bitore kwrwi. Mo hwnkhe ekta muani rwjak, bono kunu khai maya. Hwnkhe bono tabuk narwkna hwnwi narwk maya, bo kobor hai, bo bai mangsa thana muchungjagwi tongo, bo bai mangsa thana muchungjagwi tongo. Omtwi ta. Hwnkhe takhano nogo twlangnai na tamo khai? Chwng nogo twlang, bo thana se raji kwrwi. Chwngno se nasiljago, hwnkhe ba chwng tai tamo sasina se. Bo ko bo ayang se thana muchungjago hwnkhe bo bai thangsi tu hwnwi tongkha ta chwng. Omo je wngmani mo onek chaya bwrwi bwrwi jemon kaijak hwnwi sama mo ekdom haya takhurok bukhurok nono ang kaisa kok koina muchungo mo hai jibono chwla bai wngkhai ang chajak khamu mo bwrwi bwrwi hwnwi bongno tonwi dormo dada jibono ta khaijak bo to aswkno kok ang khulumkha. Nini bumung? Ani bumung Saddam Debbarma. Para khai? Para Nobochandra Thakur Para.